Юрий, алы районы дӕр ис дзыллон информацион фӕрӕз газет. Дӕумӕ гӕсгӕ уыцы газеттӕ цардмӕ куы рахастой, уӕд йӕ размӕ йын цы хӕстӕ ӕвӕрдтой, цы нысантӕ, уыдон абон дӕр хӕстгонд цӕуынц ӕви ныртӕккӕ газетты размӕ ӕвӕрд цӕуы цавӕрдӕр ӕндӕр хъуыддӕгтӕ аразыны фӕтк? Куыд у сӕ куыст ныртӕккӕ? Ног информацион фӕрӕзтӕ, интернет, социалон хызтӕ ӕмӕ уыдонмӕ куы ркӕсай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, газеттӕн сӕ ахадындзинад къаддӕр фӕци, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ сӕ гӕнӕнтӕ фӕкуынӕгдӕр сты, цӕй тыххӕй афтӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ абон кӕстӕр фӕсивӕд фылдӕр хай сӕ телефонтӕм кӕсынц ӕмӕ дзы ног хабарӕй базонын куы фӕнды, уӕд уырдӕм ныккӕсы ме уайтагъд базонын, куыддӕр хабар цы афтӕ базонын. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъинаг нӕ дӕн, ӕмӕ районы газеттӕ амардысты кӕнӕ амӕлдзысты, уымӕн уӕвӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ алы районы дӕр цӕрджытӕ кӕрӕдзи зонынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕз газет куы райсон, ме куы ркӕсон мӕ дзы мӕнӕ мӕ сыхаджы, мӕ хионы, мӕ зонгӕты тыххӕй исты хорз хабӕрттӕ фыст куы рцӕуа, мӕнӕ мӕ районы цы хабӕрттӕ, уыдон интернетмӕ афтӕ нӕ хауынц, фӕлӕ зӕгъинаг уый дӕн, мах айфыццаг уыдтӕн Ӕрӕфы районы, Дыгуры районы, Рахизфары районы, Алагиры районы, Ӕрыдоны районы мӕ сӕ федтон, редакцитӕм бацыдтӕн, сӕ гӕнӕнтӕ сын федтон, кӕмӕн хуыздӕр, кӕмӕн ӕвзӕрдӕр, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг мӕнӕ хицауадтӕ чи рбацыд районтӕм, уыдон сын сӕ цӕст хуыздӕр дарын райдыдтой, сӕ хӕстӕ сын бафыстой, уымӕн ӕмӕ махмӕ, мах комитетмӕ нӕ хауынц, фӕлӕ уӕддӕр мах, мах хъуыддаг у мыхуыры фӕрӕзтӕм нӕ цӕст дарын. Районы газеттӕ сты ӕмӕ мах дӕр районы хицауадӕн фӕзӕгъӕм, чимӕ дӕр фембӕлдтӕн районы хицӕуттимӕ, се ппӕтимӕ дӕр ӕмӕ сын загътон, фӕкӕсын хъӕуы газеттӕм. Дӕг сӕ феныс дӕхи цӕстӕй ӕмӕ цӕуыл тынгдӕр тыхсынц? Абон районы газетты цы мызд исынц кусджытӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу. Ӕнӕуи дӕр мыхуыры кусджытӕ фаг мызд нӕ исынц, фӕлӕ ма журналист журналист у, ӕмӕ журналисты куыст чи нӕ зоны, цӕмӕй журналист уыцы ӕрмӕг ныффысса, уый тыххӕй ауайын хъӕуы. Иу ранмӕ, иннӕ ранмӕ сбадын хъӕуы, ныффыссын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, цӕмӕй уыцы ӕрмӕг рацӕуа. Ӕмӕ хой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу, бынтон зӕрдӕмӕдзӕугӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл сын куы фӕфылдӕр кӕниккой сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕниккой сӕ уавӕртӕ ӕмӕ гыццыл фылдӕр мызд куы исиккой. Фӕлӕ ма иу хъуыддаг зӕгъинаг дӕн, фӕхыл кодтон Ӕрӕфы районы газетмӕ дӕр, Дыгуры районы газетмӕ дӕр, дыгурон ӕвзагыл цӕмӕ гӕсгӕ сты ахӕм стӕм хатт ӕрмӕджытӕ. Фӕхыл сӕм кодтон, уымӕн ӕмӕ зӕгъын, районы газеты ма куы нӕ мыхуыр кӕнӕм мах нӕхи взагыл, уӕд бай кӕм хъуамӕ мыхуыр кӕнӕм. Уымӕн байхъуыстой, загътой, кӕндзыстӕм фылдӕр ӕрмӕджытӕ уадздзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕ районы газеттӕн сӕ хабар куыд у, районы цы хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ хицаудзинад, хицауад цы ӕрмӕджытӕ барвиты ӕмӕ закъоны закъонӕвӕрдтӕ, уагӕвӕрдтӕ, уыдон дӕр хъуамӕ мыхуыр кӕной. Уый йӕ диссаг у. Ӕмӕ гыццыл газет куы уа, йӕ формат гыццыл куы уӕд уыйбӕрц нал бацӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, районы газеттӕм Германы куыд кӕсынц, афтӕ куы кӕсой, сӕ фидӕн рухс уыдзӕн. Фӕстаг азты нӕ информацион фӕрӕзтӕ фӕкъаддӕр сты ӕви фӕфылдӕр сты, ӕви куыд у сӕ хабар? Къаддӕр нӕ фесты. 96 информацион фӕрӕзтӕ Ирыстоны, 96. Уыдонӕй газеттӕ сты 60. Ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Газет царды домӕнтимӕ кӕны ӕмдзу, царды ногдзинӕдтимӕ цӕуы размӕ. Газетӕн ӕнӕ бауромӕн мӕнӕ йӕ рӕстӕджы кино куы фӕзынд, уӕд загътой театр амард, зӕгъгӕ, ӕмӕ абон дӕр ма цардӕгас у. Телеуынад куы фӕзынд, уӕд загътой кино амард, зӕгъгӕ, абон дӕр ма цардӕгас у. Газет дарддӕр мӕмӕ гӕсгӕ йӕ цард кӕндзӕн ӕмӕ районы газеттӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Махӕн дӕр нӕ бон куыд уа, нӕ бон цас у, уымӕй дӕр ма фылдӕр сын нӕ бон цы уа, уымӕй ӕххуыс кӕндзыстӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дыууӕ газетӕн машинӕтӕ балхӕдта Алагиры газет, стӕй Ӕрыдоны газетӕн. Алы куыстуат дӕр афӕдз куы райдайы, уӕд йӕ размӕ сӕвӕры цавӕрдӕр плантӕ, цавӕрдӕр фӕндтӕ йӕм вӕййы. Йе рног аз райдайдзӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр уӕ размӕ вӕрут цавӕрдӕр хӕстӕ. Хӕстӕ, хӕстӕ бирӕ сты. Хӕстӕ сӕ куы нӕ загътаис, уӕд фӕлӕ лӕг хӕс куы айхъусы, уӕд цыма кӕмӕйдӕр исты дӕр афтӕ йӕм фӕкӕсы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ нӕм ацы аз ӕнудӕсӕм азы цы пълантӕ уыди, цы Хӕслӕвӕрдтӕ уыди, куыд загътой, уыдон иууылдӕр сӕххӕст кодтам. Форумтӕ скодтам, мӕнӕ кӕстӕр журналисттӕн, фӕлӕ сывӕллӕтты лагерь Металлург уыд медиакемп ныридӕгӕн ӕртыккаг аз скодтам ӕмӕ кӕстӕр фӕсивӕд тынг зӕрдӕ рухсӕй цӕуынц уырдӕм ӕмӕ сын ӕрбахонӕм зындгонд журналисттӕ. Ацы аз ма ме рдхорд дӕр ссыд Белоруссийы сӕ журналистты цӕдисы секретарь. Ӕмӕ уымӕн дӕр загътон, цом ма зӕгъын, мастер-класс сын бацамон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕм ссыди, мемӕ ссыди, ӕмӕ сын диссаджы мастер-класс бакасти. Дарддӕр дӕр ма мӕнӕ Махачкалайы дӕр уыдысты журналисттӕ комитеты фӕрцы, стӕй ма дӕлӕ Мӕскуыйы Сырх фӕз чи у, уым алы аз дӕр вӕййы чингуыты армукъа. Ӕмӕ уыцы армукъамӕ ацыдысты ӕмӕ диссаджы рӕсугъд равӕрдтой Ирыстоны чингуытӕ, ӕрмӕст чиныгуадзӕн Ир нӕ, фӕлӕ иннӕ Ирыстоны чингуытӕ чи уадзы, уыдоны чингуытӕ, стӕй нӕ журналтӕ иууылдӕр ацыдысты ӕмӕ сӕ презентаци кӕй хонынц, уый сӕ скодтой. Мӕнӕ ӕз куы ӕрбацыдтӕн ацы бынатмӕ, уӕд мӕ фауджытӕ тынг бирӕ уыди. Цӕмӕ, дам, ӕрдӕм мӕнӕ нӕ куырыхон хистӕрты аиуварс кодтай, ӕмӕ гъер мӕнӕ уыдон тӕригъӕд сты, ӕмӕ ӕз афтӕ фӕзын, фӕлӕуут ма, фӕлӕуут. Мах афтӕ куы кӕсӕм куыстмӕ, ай хистӕр у, ай кӕстӕр у, алцӕмӕн дӕр йӕ афон ӕрцӕуы. Ӕмӕ ма мӕн ӕркӕсут, журнал Ногдзау цы къахдзӕфтӕ кӕны, сысанчъехтӕ кӕны Ногдзау. Ӕркӕсут ма мӕнӕ журнал Дарьял. Уӕртӕ скъӕфынц, скъӕфынц, куыддӕр ӕй дуканимӕ равӕры Цыхуырбаты Алан ног номыр, Дарьялы ног номыр, афтӕ йӕ аскъӕфынц. Мах дугӕн ацы аз уыйбӕрц рафысджытӕ ис, ӕмӕ 2000 мӕ рдӕгӕй фӕфылдӕр сты, чи йӕ рафыста, уыдон. Уый кӕуыл дзурӕг у, цӕуыл дзурӕг у? Ивын хъуыди цард ӕви нӕ хъуыди? Хистӕртӕ да иу иуӕн дӕр загъд нӕ уыди мӕнӕ ацы зӕгъы, хӕдивджытӕй се ппӕты дӕр ныууагътам. Фӕлӕ кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ зондзинӕдтӕ сын цӕмӕй пайда кӕнӕм, цӕмӕй амоной кӕстӕртӕн, фӕлӕ гыццыл абоны царды ног туг хъӕуы, тӕвд туг хъӕуы ӕмӕ.